mu ema kaotas oma jala kunagi peaaegu, sest selline olevat hammustanud teda. Ei tea. Hakkas tegu. Patareid jälle tühjad. Tohre seent. Endel vahest oli ka nii, et kui tunned imelikult, et kui tunne hästi, siis ei ole õige. Aga vahest ehk on mingisugust head asjadega ka, et mida alguses ei suuda vastu võtta, aga ikka peab. Nagu ajuaska joomine pidavad olema. Saa. Mingi asja kahti vastu. Ootan seda kaasa vaja, ma saan seda edasi. Ootame, kuidas siis on nii varsti. Ootame küsit, kuidas punane. Thank you.
motokross on tigidel. Praegu ajab ülesse. See on väga hea. Tegi tõne ka. Mets on kõike saad. See puhastub. Ajab selle kehast ära, mida pole vaja. Ma saan nüüd edasi. Nii, ma mõtlesin, ma olen saan. Siis see on seal. Õnne. Aga teeme väikse.
kui siin võiks sääski, oleks nii sääski. See kass vaatab, et midagi on. Sest peaks vist minema hakkama. Aga no lähme siis. Kui ma võtti jaks, kus ma oma sussi pöösikana.